Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Генералон прокуратурӕ басгӕрстытӕ уадзы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Сӕ фӕстиуджытыл арӕзт ӕрцыд хыгъдтӕ. Фылдӕр хатт нуазыны дон дзуапп нӕ фӕдӕтты санитарон нормӕтӕн. Инфекцийӕ хи бахизыны тыххӕй фӕхъӕуы фыцын. Ӕххӕст кӕнут фӕндагон змӕлынады уагӕвӕрд. Иваргонд ӕрцыдысты фыццаг фӕткхалджытӕ. Генералон прокуратурӕ хыгъд радта президентӕн. Раздӕр цы указтӕ фыст ӕрцыдысты, уыдон басгарыны фӕстиуӕгӕн. Уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстонаг паспорттӕ ӕмӕ ӕмбӕстагдзинад райсын, цинтӕ ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ рахицӕн кӕнын. Басгӕрстытӕ уагъд цӕуынц дарддӕр дӕр. Сӕ фӕстиуджыты тыххӕй та хыгъд лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн. Президент Гаглойты Аланы бадзырдмӕ гӕсгӕ Генералон прокуратурӕ басгӕрстытӕ ауагъта раздӕр паспорттӕ ӕмӕ ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл барамындтыл. Хыгъдмӕ гӕсгӕ 980 адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстойнаг паспорт райсыны бар. Рабӕрӕг 852 адӕймаджы кӕй нӕ рацыдысты паддзахадон ӕдасдзинады комитеты басгӕрстытӕм. В ходе проверки сотрудниками Генеральной прокуратуры было установлено, что за тот период, который указан в вашем распоряжении, было издано всего 90 указов президента Республики Южная Осетия в отношении 980 граждан, которым было предоставлено право получить наши паспорта и гражданство. Из 980 граждан, как установлено, 852 граждан не проходили проверку в Комитете государственной безопасности, что предусмотрено в ходе предоставления паспорта. Также в ходе проверки было установлено, что за этот период было выдано всего лишь 486 паспортов. Из них 350 паспортов было выдано УВД города Цхинвал, 79 паспортов было выдано УВД Цхинвальского района, 28 паспортов было выдано УВД Джавского района, 13 паспортов было выдано УВД Знаурского района и 16 паспортов было выдано УВД Ленигорского района. В ходе проверки было установлено, что отсутствует элементарно заявление граждан, которым было предоставлено право получить паспорт и было предоставлено право получить гражданство. Большее количество вот этих граждан, они не прошли комиссию по вопросам гражданства. Этих сведений тоже у них нет. В настоящее время выдача вот этих паспортов, оно приостановлено в связи с тем, что были установлены вот эти нарушения. И мы дальше продолжаем эту проверку, и соответствующее представление оно будет направлено в ходе обнаружения, скажем так, признаков состава преступления Уголовного кодекса Российской Федерации, тоже будут приняты решения. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц басгӕрстытӕ, йӕ фӕстиуджытӕ рӕстӕгыл бавдыст ӕрцӕудзысты президентмӕ. Битеты Сергей президенты хъусдард аздӕхта цы цинтӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдонмӕ. Ацы рӕстӕгмӕ президенты указмӕ гӕсгӕ паддзахадон органты кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд 78 цины. За этот период указом президента Республики Южная Осетия было присвоено 78 должностным лицам государственных органов Республики Южная Осетия. Из них 38 это Министерство внутренних дел, 2 Генеральная прокуратура, 9 Государственная служба охраны, 5 Контрольно-счетная палата, 2 Таможенный комитет, 1 в Министерстве по гражданской обороне и чрезвычайным ситуациям, 1 в Министерстве обороны, 1 управление исполнения наказаний и 19 служащим органов исполнительной власти Республики Южная Осетия. В ходе проверки данного вопроса нам были выявлены следующие нарушения. Это в большей части было отсутствие представлений на получение вот этих званий. Эти представления нами были изъяты в администрации президента, но при этом в министерствах и ведомствах эти представления отсутствовали. В частности, были выявлены такие нарушения, допустим, в Генеральной прокуратуре, звания были присвоены 18 апреля, а представления были направлены в администрацию президента 19 апреля. То есть на сутки позже, нежели когда присвоили уже указом президента 2 генеральских звания. Это генеральному прокурору и заместителю генерального прокурора. Был выявлен такой факт, что в течение 10 суток сотрудник МВД Республики Южная Осетия в течение 10 суток Ему было присвоено звание подполковника, через 10 суток ему присвоили звание полковника. Из 38 в Министерстве внутренних дел 4 это генерал-майора. Президент Гаглойты Аланӕн Генералон прокуратурӕ цы доклад бавдыста, уым бӕстон информаци ис ӕнӕрадон цинтӕ чи райста, уыцы адӕймӕгты тыххӕй. В нашем докладе мы вам подробно, поименно и подробно всех представили. Большая часть нарушений, оно сводится к тому, что им присвоены соответствующие звания сверх потолка. То есть и основание для присвоения тех или иных званий, оно нигде не отсутствует, их нету. Карз фарст уыд хӕцӕнгӕрзтӕ дӕттыны хъуыддаг дӕр. Цы рӕстӕгӕн уадзынц басгӕрстытӕ, уӕдмӕ лӕвӕрд ӕрцыд 122 хӕцӕнгарзы. Хыгъды банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй табелон хӕцӕнгарз хорзӕхджын кӕныны фондмӕ ракӕныны уагӕвӕрдӕн нӕй нормативон базӕ. Было выдано 122 огнестрельных оружия. Из них по указу 73. Из этих 73 7 указов были отменены. То есть всего 66 огнестрельного оружия было выдано по указу президента. При этом из арсенала Министерства внутренних дел было выдано 20 единиц, из арсенала Министерства обороны 16 единиц и из арсенала Государственной службы охраны 30 единиц огнестрельного оружия. Табельно. Табельно. В ходе проверки нами было установлено, что данные огнестрельное оружие, они закупались для нужд и для оснащения Министерства обороны, Министерства внутренних дел и госохраны. То есть в государственном бюджете Республики Южная Осетия не заложены денежные средства на закуп оружия наградного фонда. Также выявлены были нарушения, отсутствие нормативной базы перевода табельного оружия в наградной фонд. Внутренними приказами в Министерстве внутренних дел выдано 45 табельного оружия, 45. Только в Министерстве. Только в Министерстве внутренних дел. И плюс еще 8 гражданским лицам, которые тоже не предусмотрены законом. То есть на сегодняшний день необходимо изыскать дополнительные денежные средства для закупа огнестрельного оружия для нужд Министерства обороны и Министерства внутренних дел. Закон предусматривает, чтобы сотрудник Министерства внутренних дел был вооружен табельным огнестрельным оружием. То есть здесь учитывается там нехватка табельного? Учитывая те сведения, которые мы получили, я думаю, что у них на сегодняшний день 45 сотрудников не будет иметь табельное оружие. А по другим ведомствам? То, что касается сотрудников госохраны, то, что касается сотрудников госохраны, за указанный период там тоже выдано очень большое количество огнестрельного оружия, там, скорее всего, тоже будет необходимость для дополнительного закупа огнестрельного оружия для сотрудников государственной охраны. Там наблюдается точно такая же картина. Порядка где-то около чуть больше 40 единиц огнестрельного оружия было роздано по указу президента. Там не по внутреннему приказу, а по указу президента. И все эти огнестрельные оружия были табельными. Басгӕрстыты рӕстӕг ма Генералон прокуратурӕ сбӕрӕг кодта транспортон фӕрӕзтӕ дӕр сфестгонд кӕй ӕрцыдысты, уый. Президент Гаглойты Алан байхъуыста хыгъдмӕ ӕмӕ бахӕс кодта парламентмӕ доклад бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй депутаттӕ базонгӕ уой басгӕрстыты фӕстиуджытимӕ ӕмӕ ист ӕрцӕуа уынаффӕ. За этот период было списано порядка 12 транспортных средств. Особо хочу отметить, это транспортные средства в Ленингорском районе, это служебный автотранспорт, транспортные средства в Министерстве внутренних дел. На стадии списания мы приостановили списание 11 транспортных средств. 11 транспортных средств на сегодня. Успели приостановить. Да. Особое внимание нам привлекло транспортное средство, которое принадлежало госохране, и транспортное средство, которое принадлежало администрации Джавского района. На сегодняшний день их списание приостановлено, и мы дополнительно о судьбе этих автомашин мы вам будем докладывать. Транспортное средство, которое принадлежало службе госохраны, оно в настоящее время находится за пределами республики. Мы предпринимаем все меры для того, чтобы это транспортное средство вернуть обратно в оперативное управление СО. По данному вопросу и в настоящее время уже усматривается состав преступления, предусмотренный статьей 285 УК Российской Федерации. Я дополнительно представлю доклад в парламент республики на рассмотрение. И по результатам рассмотрения мы уже будем принимать соответствующие решения. Президент ма банысан кодта, басгӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты закъонмӕ гӕсгӕ. Уымӕй дарддӕр ма бахӕс кодта, цы транспортон фӕрӕзтӕ сфыстой, уыдон номхыгъд бацӕттӕ кӕнын. Подготовьте дополнительный доклад в парламент. Парламент, чтобы по этой ситуации ознакомились депутатский корпус и пусть принимают тоже соответствующие решения по данной ситуации. По званиям и оружию подготовьте соответствующие представления прокурора во все ведомства, и в МВД, в Министерство обороны, в госохрану, и пусть все нарушения исправят в установленном порядке. Вместе с тем, может, там есть такие люди, которым было уже положено и звание получить, и были соответствующие результаты, которые можно было, которых можно было и наградить наградным оружием. Пусть дополнительно соответствующим образом представят тогда документы, и тем, кому положено, мы и звание дадим, и оружием будем награждать. Только по закону. По закону. Генералон прокуратурӕ бӕстон басгӕрстытӕ хъуамӕ ауадза кӕронмӕ ӕмӕ аххосджынтӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Подготовьте список транспортных средств, которых списали. И подготовьте параллельно те суммы финансовых средств. Отдельно подготовьте, я вас прошу, те суммы, которые были израсходованы на такой же период на ремонт и обслуживание транспорта, и отдельным блоком пусть идут, за сколько они списали вот эти транспортные средства. Значит, я подозреваю, что тут кто-то опять выходит за рамки закона. Самым тщательным образом проверьте, и пусть все исправляют свои нарушения. Если там кто-то опять пытается за копейки списать государственное имущество и оставить республику, районы или ведомства без транспортных средств, мы это будем пресекать. У нас сегодня нет таких возможностей, имеется в виду финансовых, чтобы закупать и оборудование, и табельное оружие Министерства внутренних дел или другим ведомствам. Къуыримӕ ӕмбӕлон бардзырдтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕм. Генералон прокуратурӕ та басгӕрстыты фӕдыл президентмӕ бавдисдзӕн бӕстон доклад. Президент ма цымыдис кодта, куыд цӕуы дзӕнӕттаг Дзабиты Иналы хъуыддаджы фӕдыл уголовон фӕдагурӕн куыст. Уголовное дело по факту смерти Джабиева, оно в настоящее время находится на рассмотрении в судебных органах Республики Южная Осетия. Сегодня должен был состояться процесс, но ввиду того, что дорога перекрыта и адвокаты не смогли приехать, процесс был отложен до четверга, насколько мне докладывали. Значит, оно постоянно находится под моим контролем, и ситуацию контролируем. Так что я думаю, что в самое ближайшее время я вам уже смогу доложить более подробно, что какие действия будем предпринимать в дальнейшем. Но в течение недели те указания, которые вы мне дали сегодня, они в течение недели будут направлены в соответствующие министерства и ведомства. И я вам в течение 10 суток, в течение 10 суток я вам доложу. Во всех результатах поименно будет доложено. Дополнительный доклад я вам представлю. В том числе и в парламент. Да. Мы прекрасно помним, какой резонанс это уголовное дело вызвало среди общества. Какие манипуляции при этом проводились, тоже всем известно. Я вас попрошу самым тщательным образом еще раз продумать, проанализировать и переговорить с государственным обвинителем по этому делу. Мы должны это дело довести до логического законного конца. Все виновные в этом деле должны понести соответствующие наказания. В рамках закона, еще раз хочу, мы за рамки закона никогда не переходили и не будем переходить. Но в рамках закона все виновные должны понести наказание. Кокойты Анжела, Газзаты Елена, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан барамынд бафыста Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй Бӕззаты Инал Ермакы фырты снысан кӕныны тыххӕй. Ноджы ма иу барамындмӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрӕй фӕстӕмӕ нысангонд ӕрцыд Мӕргъиты Алан Таймуразы фырт. Транскамы фӕндаг дарддӕр дӕр у хгӕд, дуртӕ кӕй кӕлынц ӕмӕ цъыфы зӕйтӕ кӕй рацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕндагыл ӕдасӕй ацӕуӕн кӕй нӕй, уый аххосӕй йыл цӕуыны бар дӕр нӕй. Райсомӕй куыст цыд фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл. Тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн бацӕуӕн нал уыд Дзауы районы цалдӕр хъӕумӕ, ныртӕккӕ кусынц Сыба, Едыс ӕмӕ Згъубирмӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Урстуалгомы дӕр ивылдтон бафхӕрдта фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм июнӕй абон онг Бырытат, Сыба, Едыс ӕмӕ Згъубиры хъӕуты цӕрджытӕ хицӕнгонд сты ӕддагон дунейӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ къӕвда йӕ уарынӕн не нцайы. Бафхӕрдта рухсы хӕххытӕ. Донивылд базиан кодта Згъубиры хъӕуы пансионат Аландоны инфраструктурӕйӕн. Ивылд дон аласта сугӕй конд хид. Пансионаты чи улӕфыд, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕ ракӕной. Дзауы районы цалдӕр хъӕуы уыцы иу рӕстӕджы фесты доны бын. Районы коммуналон службӕтӕ сӕ тых сӕ бонӕй архайынц, цӕмӕй йӕ фӕстиуджытӕ аиварс кӕной. Фыццаг рады дӕр кусынц фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл, цӕмӕй донбылгӕрӕттӕ сфидар кӕной. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн бацӕуӕн нӕ уыд Къуыдаргомы цалдӕр хъӕумӕ дӕр. Цӕугӕдӕттӕ ракалдысты сӕ былтӕй ӕмӕ бахъыгдардтой фӕндӕгтӕ. Ӕмбӕлон службӕтӕ архайынц проблемӕ аиварс кӕныныл. Иудадзыг къӕвдатӕ стыр зиӕнттӕ ӕрхастой Къуыдаргомы комбӕстӕн дӕр. Цалдӕр хъӕумӕ нырма дӕр фӕндӕгтӕ нӕй. На данный момент отрезанным от внешнего мира является минеральный источник в селении Киров. Также селение Коз из-за обильных проливных дождей сошел оползень и перекрыло дорогу. Бульдозер расчищает, пробивает колею, чтобы машина беспрепятственно проезжала. Также река Везуждон вышла из берегов и размыла дорогу до минерального источника, который находится в селении Киров. Джоджорайы цӕугӕдон куы раивылы, уӕд цӕф сырдау лӕбуры фӕйнӕрдӕм. Йӕ богътӕй адӕймаджы баппары тасы. Акӕлы йӕ былтӕй ӕмӕ йӕ разӕй ахӕссы цӕййафы уыдон иууылдӕр, куыд бӕлӕстӕ, афтӕ дуртӕ ӕмӕ сыджыт. Бассӕнды сӕ йӕ гуылфӕны. Ацы хатт дӕр та уыд афтӕ, бахъыгдардта хид дӕр. Вчера мы оперативно проводили работы по укреплению опоры моста. Разложили там бетонные блоки для того, чтобы предотвратить размытие опоры. Сейчас, когда уровень воды спадет, обязательно нужно проводить расчистку русла как и в реке Джуджора, так и реки Везур-Дон. В общей сложности получается где-то около 5 километров надо будет проводить расчистку русла. Мӕйы дӕргъы къӕвдатӕ ӕркодтой ацы зиӕнттӕ. Хӕххон цӕугӕдӕттӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты ӕмӕ раивылдысты ӕмхуызонӕй. Уымӕ гӕсгӕ бафхӕрдта Къозы хъӕумӕ фӕндаг дӕр ӕмӕ йӕм кӕд ӕрывналдзысты аразынмӕ, уый нӕма бӕрӕг нӕу, уымӕн ӕмӕ хӕхтыл къӕвдатӕ нӕма банцадысты. Кӕд йӕ осгыццыл уе, уӕддӕр куыройбылын чосы кӕмттӕ, уӕд йӕ тых вӕйттӕнгӕсты. Ӕмӕ йӕхӕдӕг уынут, дун кӕйун бохӕццӕ ис, уӕртӕ ройстой ӕмӕ дуне хъӕдӕрмӕгӕй сыджытӕй. Уыдон ерын куы нӕ холт куы нӕ рцӕуы чыбыр рӕстӕгмӕ уӕд холт рошу-бошу кӕнынц. Военнитӕ дӕр, мӕнӕ улӕфынмӕ чи ссӕуы, уыдон дӕр. Мӕ осыгъдӕг кӕнын хъӕуы хатт. Бол мӕнӕ тасовджи сӕмӕй у. Бӕлас тӕрхонӕй, дур тӕрхонӕй, уыдон осыгъдӕг кӕнӕм. Стӕй вӕччыгӕн бохъавджын исесковота сӕмӕй хуыздӕр сӕуы куыст. Олоз дӕр ӕмбаргӕ рохисӕн кӕнын сыхсо, фӕлӕ хъыгагӕн цъус вӕййынц уыцы фӕрӕзтӕ. Мӕ не рсӕу, кӕронмӕ хорз орус не рсӕу, мӕ то дыккаг оз дӕр фӕстӕмӕ куыд уынут, афтӕ мӕнӕ хӕусы уавӕрмӕ ӕрсӕу ӕмӕ то хӕусы уавӕры фӕстӕмӕ кусын байдайӕм. Ер мӕнӕ иннӕрдыги машинӕтӕ лӕууы, баззадысты уым, чи ӕндӕр ӕхсӕв баззад, чи дысон баззадис, мӕ сӕхӕдӕг хохӕй азылдысты. Ацы бонты кусджытӕ архайынц фӕндӕгтӕ дон кӕмыты раласта, уыцы бынӕттӕ банывыл кӕнынмӕ. Къозы хъӕумӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕнынӕн хъӕуы сӕрмагонд техникӕ. Кусы дзы ӕрмӕст техникӕйы иу иуӕг. Ацы фӕндаг махӕн у стыр проблемӕ фӕндаг. Алы аз дӕр фыдӕбон кӕнӕм, гъе нӕ куыд уынынц, афтӕ. Иу бонӕй ныссыгъдӕг кӕнӕм, дыккаг бон та рацӕуы уӕззау къӕвдатӕ нӕ ӕмӕ та нӕ ныхсын байдауы. Мӕн бӕргӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр куы дӕттиккой, исты куыст куы ссӕуид нормали. Уыдӕй чи зоны, зӕрдӕ саразиккам, чи зоны, донӕн йӕ русло дӕр раппариккам, ӕндӕрырдӕмты дӕр дзы сраст кӕниккам, фӕлӕ ницы уый бӕсты куыст нӕ дӕттынц. Мӕн нӕ бон ницы бакусынӕн. Русло ахӕм дӕлӕмӕ скъахтам, Ащӕдз нӕ фаронӕй скъахтам, нӕ фӕстам. Фӕлӕ та йын калдисӕтӕ нӕ аласта дӕлӕ дон иууылдӕр нӕ фӕндаг суин иууылдӕр фехӕлдта. Ащӕнджынӕй дӕлӕмӕ расфиниккам дӕле куыд уый дӕр. Боныгъӕдтӕ куыннӕ фӕхуыздӕр уой ӕмӕ къӕвдатӕ мӕйы кӕронмӕ куыннӕ ӕрлӕууой, уӕд фӕндаджы куыстытӕ ӕмӕ йӕ сфидар кӕнын уыдзӕн бӕрӕг зындӕр. Ӕрмӕстдӕр къӕвдатӕ куы банцайой, уӕд сӕм ӕрывналӕн ис ӕппӕт гуырахстӕй. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Тӕрккъӕвдатӕ базиан кодтой Цъинагар Громмӕ фӕндагӕн дӕр, уым дӕр рацыдысты цъыфы зӕйтӕ. Ныртӕккӕ уым дӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн Цъинагары комбӕсты цӕрджытӕ дӕр сӕмбӕлдысты зындзинӕдтыл. Гром Цъинагары фӕндаджы уӕлцъар дон ӕртӕ раны бахордта ӕмӕ уый аххосагӕй ныр дыккаг суткӕ у ӕхгӕд. Дорэкспостройы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Кусынц фӕндзӕм километры дӕрддзӕджы. Фӕндаджы ацы хай у иуыл мӕгуыраудӕр уавӕры. Уымӕн ӕмӕ иуӕй цъыфдзаст бынат кӕй у, иннӕмӕй та уыйбӕрц дон хӕтӕлты мидӕг кӕй нӕ бацыд, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ фӕрстӕ бахордта. Гром Цъинагары фӕндагыл ныни водопропускной труба. Проблемный участок ущран. Мӕ уыцы труба сплошной металлический нӕ, фӕлӕ у бетонный кольцотӕй. Зымӕг дӕр тынг митджын уыди мӕ ма мӕнӕй носкъӕвдатимӕ. Мӕ фезмӕлыди основани. Мӕ кольцотӕ фезмӕлыдысты, мӕ сӕ куыст нал кӕнынч, дон нал уозынч. Мӕ асы ввахс рӕстӕджыты куы нӕ саразӕм, уӕд ноджы тынгдӕр фехӕлджын уыцы бынат. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг нӕ бахъавджысты ӕмӕ тагъд рӕстӕджыты кӕд нӕ къӕвда нӕ бочиздара, уӕд фӕндаг бакӕнджыстӕм. Къӕвдатӕ ма расайдтой цъыфы зӕйтӕ дӕр, фӕлӕ абоны бонмӕ фӕндагон службӕтӕ цалдӕр ран бакодтой фидаргӕнӕн куыстытӕ. Алӕвӕрди фӕндаг бынмӕ йӕ грунтын систам хуылыз грунт переносишени кӕсыди ӕмӕ джыногӕй грунт сарӕзтам, сывӕрдтам ӕй куыд фыццаг куыд уыди, афтӕ. Вӕйнбойдау фӕндаг куыд у, гыццыл стӕртӕ вӕйнбойдау къӕвдай фӕстӕ, гыццыл аразинӕгтӕ чи фӕнды, фӕлӕ мӕн афтӕ уымӕ фӕндаг сых кӕнӕм, афтӕ мӕ фыццаг хатт. Цъинагары комбӕсты цӕрджыты царды уавӕртӕ хъыгдардгонд не рцыдысты. Транспорт сӕм цӕуы Захъхъоры хъӕуыл. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Сӕрды санэпидемстанци арӕхдӕр фӕбӕрӕг кӕны горӕтмӕ цы дӕттӕ хӕццӕ кӕнынц, уыдоны гъӕд. Арӕх дзуапп нӕ фӕдӕттынц ӕмбӕлон нормӕтӕн. Ныр дӕр та санитарон службӕ фӕдзӕхсы, цӕмӕй дон кӕной фыцгӕ. Проблемӕ хуссаг бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ республикӕйы дон дзуапп нӕ дӕтты санитарон нормӕты бӕрӕггӕнӕнтӕн. Сӕрд йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд ӕмбӕлон службӕтӕ райдыдтой доны гъӕд бӕрӕг кӕнын. Куыд ивгъуыд азты, афтӕ та ныр дӕр доны бӕрӕггӕнӕнтӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлон домӕнтӕн. Горӕты дон куы нӕ фӕфаг кӕны, уӕд ӕм ӕрбаиу кӕнынц ӕндӕр доны хӕххытӕ, кӕцытӕ сыгъдӕггонд нӕ цӕуынц. Мы в течение недели отбираем по всем улицам. У нас есть график отбора проб. И где-то соответствует, где-то не соответствует. Но сказать, что вот постоянно в каких-то точках соответствует, нет. То есть постоянно меняется информация, результаты наших исследований. Об этом всем вот мы, конечно же, в первую очередь ставим в известность администрацию данного объекта, это РГУ «Водоканал». И в случае необходимости мы, конечно же, ставим в известность и высшее руководство. Уымӕй уӕлдай ма сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ чъизи дон хӕццӕ кӕны горӕты цадмӕ ӕмӕ дзы уый фӕстиуӕгӕн фӕзыны алыхуызон бактеритӕ, уый та тӕссаг у хӕцгӕ низты рапарахатӕн. Здесь ничего нового от санитарной службы наши граждане не услышат. Качество воды в озере не соответствует санитарным нормам. Горӕты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты цы пробӕтӕ систой, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлон стандарттӕн. Комитеты къухдариуӕггӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, нуазыны дон хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмбӕлон уагыл цӕуа сыгъдӕггонд. Многие, наверное, у себя в домовладениях видят, что вода вообще мутная. Те разговоры, которые мы часто слышим, да, что вода мутная, грязная, потому что Река там в Бретат или где-то еще как бы половодье там и так далее, поэтому у нас централизованное водоснабжение не соответствует, конечно же, это категорически недопустимо. То есть санитарная служба уже неоднократно ставила перед и правительством, и перед руководством данного ведомства о недопустимости подключения поверхностных источников воды к основному водоводу. Это касается сейчас Эдис-Цхинвал. Югосетпотребнадзоры кусджытӕ бирӕ хӕттыты фӕдзӕхстой адӕмы, цӕмӕй нуазыны дон кӕной фыцгӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс рӕстӕджы ӕмбӕлон ведомствотӕм ӕрвыст ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд хъусинаг, цӕмӕй горӕты цады алыварс ӕвӕрд ӕрцӕуа сӕрмагонд табличкӕтӕ, цады хинайӕн кӕй нӕй, уый фӕдыл. Плитьяна Чехойты Альдина, информацион рауагъдабон. Программӕ «Ӕдас горӕт-ы фӕрцы иваргонд ӕрцыдысты фӕндагон-транспортон змӕлынады фӕткхалджытӕ. Программӕйы фӕлгӕтты видеокамерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыд горӕты егъаудӕр уынгтыл. Нырма уал ивар кӕнынц, фӕндаджы тагъдады уагӕвӕрд чи фехалы, уыдоны. Паддзахадон автоинспекцийы управленийы кусджытӕ ныридӕгӕн бакодтой фыццаг уагӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ ист ӕрцыдысты фӕндагон змӕлынады фӕткхалджыты ныхмӕ. Фӕтк фехалыны цаутӕ фыст ӕрцыдысты программӕ «Ӕдас горӕты» фӕлгӕтты цы видеокамерӕтӕ конд ӕрцыд, уыдон фӕрцы. Камерӕтӕ ныридӕгӕн ӕвӕрд сты горӕты иуыл ӕндыгъддӕр змӕлынад цы уынгтыл ис, уыцы бынӕтты ӕмӕ ма нӕ республикӕйы трассӕтыл. Уыдон фӕндагон змӕлынады фӕткхалӕн цаутӕ фыссынц автоматикон ӕгъдауӕй. Камерӕты ист нывтӕ ӕмӕ видеотӕ фадат дӕттынц автотранспорты хицауы цыбыр рӕстӕгмӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Данные комплексы фиксируют нарушение скоростного режима, и уже после этого готовым продуктом они поступают к нам в другое приложение. И уже здесь мы видим скорость движения транспортного средства, время и место совершения правонарушения. Ныридӕгӕн уал паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ иваргӕнӕн документаци исынц фӕндагон змӕлынады тагъдад фехалыны тыххӕй. До обновления дорожной разметки мы будем отправлять только постановления с нарушениями скоростного режима. Скоростной режим на территории города Цхинвал составляет 60 км в час. Превысив данную скорость, уже камеры в автоматическом режиме будут фиксировать владельцев транспортных средств, нарушивших правила дорожного движения. Получив данные со средств фото-видеофиксации, сотрудники отдела уже идентифицируют транспортное средство, проверяют законность и обоснованность нарушения и уже после этого составляют соответствующее постановление по административным правонарушениям. Скъӕрыны тагъдады уагӕвӕрд чи халы, ома бар цас ис, уымӕй тагъддӕр чи цӕуы, уыцы шофырты кӕндзысты ивар. В случае нарушения скоростного режима до 80 км в час, это на 20 км в час, штраф будет составлять 150 рублей, от 20 до 40 км в час будет составлять 200 рублей и от 40, но не более 60 км в час будет составлять 300 рублей. А если водитель превысил скорость на 60 км в час или более, то штраф за это правонарушение будет составлять 500 рублей или же лишение права управления транспортным средством водителя на срок от 2 до 4 месяцев. Нӕ горӕты уынгтыл фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ куы сӕвӕрой, уӕд управленийы кусджытӕ ивар кӕнын райдайдзысты тагъдады уагӕвӕрд фехалынӕй дарддӕр ма ӕндӕр фӕткхалӕн цаутӕ чи аразы, уыдоны дӕр. Будут фиксироваться уже такие правонарушения, как наезд на сплошную линию движения, езда по обочине, выезд на встречную полосу движения, невыполнение требований об остановке перед стоп-линией, перед запрещающим сигнале светофора. Фӕткхалджытӕн фадат ис, сӕ ныхмӕ цы барамынд хаст ӕрцыд, уый кӕд растыл нӕ нымайынц, уӕд сыл 10 боны ӕмгъуыдмӕ бахъаст кӕнын. Для этого он может обратиться в Управление Государственной инспекции безопасности дорожного движения, и уже здесь на месте будут у нас приемные дни, и данные вопросы уже будем рассматривать по мере поступления. Кӕд ӕмӕ фӕткхалӕг йӕ ивар ма бафида, уӕд йӕ хъуыддаг дарддӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн юстицийы министрады тӕрхоны пъырыстыфтӕм. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъдабон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» уадзы репетицитӕ. Артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хыгъдон концерт раттынмӕ. Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыд ног номыртӕ дӕр. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» кафджытӕ, музыканттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон хыгъдон концертмӕ. Ӕвӕрынц рухсытӕ, музыканттӕ фӕлварынц сӕ инструменттӕ, кафджытӕ репетици кӕнынц. Концерт уагъд цӕудзӕн 30 июны паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Мадзал райдайдзӕн 8 сахат ӕмӕ 30 минутыл. Хыгъдон концерт уагъд цӕуы культурӕйы ног министр Зӕгъойты Радмилайы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Это однозначно благотворительный концерт. Мы понимаем, какое время очень непростое и тяжелое. Но, как говорится, даже в самые тяжелые времена, вот сам Галаев в 1942 году написал такую пьесу, как «Нарты Батрадз». То есть всегда творчество бывает востребовано, тем более вот сейчас. Поэтому мы решили, вот с новым министром говорили, что такой концерт необходим, тем более если он будет благотворительный. Паддзахадон ансамбль «Симд-ы» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ классикон кӕфтытӕй дарддӕр сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты дыууӕ ног композицийы. Сӕйраджыдӕр куыст цӕуы ног номыртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Коцты Сергей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй баззайой. Ӕппӕтӕй сауджын ис сӕхохмӕрдӕгы бӕрц ма ног номертӕ чидӕриддӕр ис, уыдон сты дыууӕ. Ис нӕм ирон кафт, ног кафт, ус ирон кафт мӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн иу авдмӕйы бӕрц кусӕн иу у. Номер кӕсы ӕртымбыл кодтам нӕ кӕфтытӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр солотӕ. Концерт куы фӕвӕййӕм бойдайы, уӕд кӕйдӕрты фӕндын бойдайы стӕр моменттӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕсайын бойдайынч ма балӕвӕрдзын кӕндзыстӕм уыцы моменттӕ июлимӕ. Чидӕриддӕр уӕй кӕнӕм, уыдон ӕрвитдзыстӕм мӕнӕ Украинӕйы хӕсты чи фӕтыхстис, чидӕр фӕзиан ис, бинонтӕ фӕтыхстысты, мӕнӕ кӕмӕн нӕ бон цы ис, уыдонӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм паддзахадон ансамблы коллектив реорганизацигонд кӕй ӕрцыд. Кафджытӕн сӕ фылдӕр сты ӕвзӕнгтӕ, ахуыр кӕнынц фӕлтӕрддзинадыл, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ концерты райсдзысты активон хайад. Паддзахадон ансамблы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ӕцӕг шоу ирд ӕмӕ аив композицитимӕ. Гобозтагондӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.